In terms of chiira kwarierete abanto ba Bombaba so far ekiagera bado nobwate emiaka ende etigarete ase ekonda eria bakoete etano, how do you rate yourself ase Yes, scale ya emia? bono, Eh. enabugete buna ekero ngocha ecounty iga, abanto bane baria batagete chigasi, Mm. igo nkobaa chigasi immediately, one touch, ekiagera inche mbwate omo omoyo osibogete, Yes. tinkorora na ng'ai kwarwa, ng'aki ore, Mhm. nare gocha koa abanto bane bonsi chigasi. Mhm. Ekero naika ecounty, amang'ana akamana koba are tofauti, abanto barikire ecounty abange kobua buna bagwenerete korikwa. Mhm. That is why, banto batararikwa ecounty by the way, buna bono ba advertise, abanyagitari, doctors na some nurses 60 ecounty engima, abanto baga apply gose ne chiribu ibere. Echigasi buna echi chinge ng'a chiokwabusa, echiobogwachumani, abanto baichire. Oinyore, riria twacherete office, ekero abanto baretetwe estadium, chidriver chiare chinyinge, kobua kobua chigari. Chidriver echi noo chire togochibuta, noo chire chikoria omoshahara. Bono manya gotebekana netwe egasi netuka ya okwabusa, mbaria bararie abange, batari batabwati gasi bakoraretwe offices. Bono naki nakumeti ng'a gasi teiyo ecounty ndarike abanto bane, echallenge by the way, yes. Alright. Lakini ase performance, buna nkwe Kwerete. nkwerate, Eh. nkorengereria nakorire nakorire egasi engiya, Yes. and my people are very happy. Mm. Eh, naende nkobwatisia bare, Alright. ng'enderere ng'ende forward, nkore nkore amagenderero. Okay. Right.